Tuni tak khangno hunah Kimpi nasem zong khenkhat om ding, nasep khit ciangah hong pai zong om ding. Tua hi-in ah hong kikhawm mimal kim tungah lungdamna thu hong ko masa ing. Na vekpi un ah na taklam khut uh hong len ing. Topa na vekpi un thupha hong pia kim ciat ta hen. Kong pai ding. Tua pen Mali nih vei kong lut, kong pai khakna hi-in ah nungin zong hong pai khin. Khenkhat ten zong thei ding. Mangno, Mangno zong tawh nungteng bang kithuah mahmah. Tua hi-in ah tutung amah bang ngom thei lo, ngom thei lo zong tua ka phawkna hi panin ah noteng zak le Topa zakin pulak nuam ing. Topa in ah thupha hong piaksak hen. Manlang takin a suahtakna zong piak ding thungetna a phawk beh lai ni cih tua gen nuam ing. I biakpiak dante ka et takteh hih ci zaw deuh leh ci-a ka gen ding zong thei lo hi. Nasia mahmah hi hang. Nakpi takin ah lungdam huai sa ing. Ken no tha hong pia ding sangin ah no hangin ah tha tampi tak ngah ing. Topa in i pawlpi thupha hong pia hen la, mailamah zong khanlawhna hi panin ah mi tampi tak a lawh zo ding a kilawhkhiatna Topa in ah pawlpi hong suaksak ngiat ta hen. Halleluiah. I khangnote mahmah Topa in zat cihtak man hong zatsak lai ta hen. Koi ei teng lakah kum 40 tung a pha teng khut hong lapsak sin ua hehpihna tawh. Mi bangzah om limlim i hia? Thum. Nakpi takin a lungdam ei tua teng. Khangno hun hi-in ah, khangno hunah hizah noteng bangin ah tha nong piak manin ah nakpi takin lungdam. Khangno hun hi e, kei pai dah ning ci het lo-in ah hong pai tangtang na hih manin ah tua lungdamna noteng tungah a diakin hong pulak nuam ing. Khatvei takteh pawlpi khawngah khangno hun ciangah khangno teng a dingah kingaihsun thei. Nupi hun teh nupite a dingah kingaihsun thei. Kei bang khat ka gen thei zel tua hi leh main service khawngah khangnote le nupite hong pai kei leh e, papi teng bek nuam ding maw ci nuam dekdek kai ve. Papite khenkhat hi-in ah tua dan a ngaihsun thei e maw. Nupi hun ciangah pai sawm lo. Khangno hun ciangah la pai sawm lo. No hun ciangah zaw dang teng pai kei, no bang cih ding nei hua ci dekdek kai ve. Pawlpi khenkhat ah. Tua hi-in ah tuni-in ah hih bangin ah tha i lak khop manin ah nakpi takin ah angtang ing, hong lawpsak uh teh cih tua lungdamna hong pulak nuam ing ei. I Lai Siangtho sim ding, Topa kammal i lungngaih khop dingin ah kong teel Lai Siangtho mun. Ei tua mah in ah tawmkhat hong kigen ding ei. Hong thei lo vive hi zaw ding nei ciang uh a. Ka minpi Mung Suan Tuang, Reverend Mung Suan Tuang hi-in ah, kei Chanta ci pan a piang, unau pasal li pha ung, tua sung pan a neu pen. Topa'n thupha hong pia-in ah zi hoih mahmah khat hong guanin, tua tawh tu laitak in ah tapa khat mah hong pia hi cih ka zi le ka ta, tu laitak Kawl ah om in ah, Chanta hi ah ka nih uh a, ko ka nupa uh a na sem khawm in ah om hi ung. Kei sangkah in ah a buai hi mai ka nuntakna pen. Tua in ah neu a kipan sangkah to, 2018 dong sangkah. Topa'n thupha hong pia, pilna siamna mi zah a i neih loh hang, ka lu tungah buaih li a kikhu ahi ve. Buaih nam li kikhu, a hiang a, hi ci lingleng. Tua hi-in ah, ahi zong Topa'n ah hong lamto lai in cin maw. Tua pen Topa thupha tawh ka sa hi-in ah, tua teng mah hangin ah ZBCM ah Lai Siangtho sang khat kinei in ah, tua Lai Siangtho sang ah pawlpi ah church pastor ka sep kawmin ah Lai Siangtho sang ah lai hilh in ah 2018, 18 kha 4 kha, sang man lian in ah kha 6 kha a nasep a na kipan. Hi-in ah Topa hehpihna mah hi tua zong. Tua pan in ah ka na kipat to, tun kum 6 cing, tu kum lian pan in ah sang in ah sangsiate sungah ko makai hi dan ah a tuam tek zaw deuh a, sangsia laihilh val ah panmun kihawm in ah kei tu kum a kipan academic dean ding a hong kiseh to. Tua hi-in ah tua teng pen tuitak ka nasep masuan hi. Ka ngim ka tup ei leh bel tu kum sung New York tun ding hi. New York ah sang va kah ding ci hi photphot hi tu kum. Nung kum in Topa'n thupha hong pia in New York ah admission hong pia, scholarship zong dollar 20,000 val hong pia, Thailand ah va pai, Thailand pan visa kha lut le ngah lo. Ong ciah in ah, tua kawmkal Topa lampi hong honsak in, Mali ong pai zal kai ve nung kum a. Kal nih sung ong bang phei man. Tua hi in ah, tukum khatvei mah tua sangah ka hopih kik hi in ah, tu kal sung ka lamet hi in ah, tu kal sungah vai khat peuhpeuh kitel in cin, ong piak lai vua leh khatvei try lai ding. Tukum sung lim na try ding, tukum sung limlim a New York va tung ding cih pen ta pen ka ngimna hi. No zong thu ngetsak un cih tua. Mailam takte New York hong pan a kithuzak ding hinteh. Ngimna hi. Lai Siangtho mun, Thuhilhna a lian 11, a neu 9 pan 10 ci-in ah, 12, sorry, a lian 11, a neu 12 khatna dong na na hihsak in la maw. Hehpihna tawh. 12 khatna dong simsuk nuam hang ei. Thuhilhna a lian 11, a neu 9 panin ah, a lian 12, a neu 1na dong simsuk dih ni. Project hang suak thei takte i vekpi in a simkhawm ni maw. Khat, nih, thum. Khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai-un lungdam un. Na hihnop khempeuh uh hih unla, na ut bangbangun gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un. Note kilunggimsak kei unla, na pumpi uh gentheisak kei un. Bang hang hiam cih leh na khangno hun sung uh sauvei lo ding hi. Na lungkham hun ding a hong tun ma, nuntak nuamsa kei ing na cih ma hun, na khangno lai-in nang hong piangsakpa phawk in. Pasian in ah a kammal tawh mi nuntakna khelin a hopihsa tampi om bangin ah nang zong tunin a thakin hong hopih ta hen. Hih kammal study bawl in ah ka sim takteh thulu khat guan ding khat ngaihsun in ah bang guang ka hiam cih leh, a thulu dingin ah nun suahtakna sungah ka vaipuak cih khat guang kai ve. Suahtakna freedom, suahtakna a kipia freedom life sung panin ah responsibility, na tavuan, Kawlpau gawm leng tavuan, na vaipuak, ei pau in a vaipuak ci veng in ah responsibility pen Pasian in ah hong piak suahtakna sungah vaipuak na neih lam tuni in ah hong gen nuam kai ve. Suahtakna, a masa in ah suahtakna a nei, i nuntakna pen suahtakna a nei in ah Topa in ah hong bawl hi. Nuntakna pen en ngaihsun leng, nuntakna pen dawl thum pha hi ve. I nuntakna dawl thum pha. Khat pen suak, life, suak, nungta, si. Na suah leh si ding hi limlim. Na suah leh nungta ding in ah teh si ding. Dawl thum a kantan ding hi ve, ei teng khempeuh. Khat kantan khin, a nihna a om lai, khat i masuan ding om lai i mai-ah. Si ngeingei ding cih pen i tel thu hi ve. Tua hi ciangin ka sih, RC pawlpi sung bangah ka sih ding ka thei a, ei zong a hun ka thei kei hi cih a thungetna uh a man taktak ngai ve. Hih dawl thum stage, dawl thum kalsuan ding mi nuntakna nei khempeuh i tuah ding dawl thum sungah na suah, Lai Siangtho in ah na suah ni sangin na sih ni hoihzaw hi ci. Ahi zongin ah na sih ni sangin na nuntak hun thupi zaw lai hi a ci nuam kai ve. Suah ni sangin sih ni hoihzaw a, sih ni sangin ah tua nuntakna hun na ngah sung pen nakpi taka thupi. Nakpi taka thupi. Tua hi leh nuntakna na neih hun pen bang hun a kipan? Ken bel suak cihna. Nuntak hun i neih pen, nuntakna hun i neih i kipat pen, nidang lai-a i pu i pite i hun lai-a a na tuat dan uh leh tu hun a tuat dan kibang lo ding hi ve. En nidang a mihing khat nu gil sung pan hong suahkhiat takteh, en tua pen a suak in a tua pan a nuntakna a nei dan a en tuat. Mel muh thei ang om. A tunte min tuat a nang ngaihsun nawn. Min nuntakna koi pan kipan hiam cih leh a nu gil sunga tuisik am lai pan a kipan hi ci tan kia lai. Khat veivei nuihzak huai hi, hi mipilte i thugen pen. Tua manlong sunga nau a piangsak e. Tu hun cianga numeite, amah numeite khenkhat pen a tai uh dam lo in a, nau neih theihna nei lo ahih cianga mi nau, mi taidam numei khenkhat va kawm un a, tua a pu pen va thun uh. Tua numeite in a kha kua bang tua pasal, ama pasal a luang tua nupa khat in a ta deih a zi pen dam lo ahih cianga tua midang khat sum tawh kawm a hong pai a, kha kua hong pai a hong suah takteh sum tawh a cial uh hiang tua nupi, tua numei nu in pen a sum a ip, a sum ngaihna lungdam bek hi lo in a, a khonunga a sunga a paita pen, nauno pen it hi ci mawk ahi ve. Tua ahih cianga nawngkaina khat om. Mihing pumpi numeite tai zang nawn lo a, manlong sunga nau suahsak theih nadinga min cih, min gel un a, tu hun takteh a neite in manlong sunga nau suaksak uh hi ve. Mihing van nih gawmkhawm in a, tua a gawmkhop uh pen manlong sungah koih in a, tua manlong sungah hong kipat a kipan pen amau internet line dan a a sungah connection khat koih in a, a nu a pate in inn pan a hopih thei. Hi ta hi a lei tu hun takteh. Tua a ta ding uh pen hua company ah om in a, a nu a pate inn ah om in a, tua pen connection khat bon a, a nu a pate in a gil khawng, a gil sungah i pai cianga, a tung pana, bawi aw dam aw ci-in a, i zawt dan, i zut dan mah a, a nu a pate ding un a, inn pana hopih thei hi zen ei tun ciang. Tua nuntakna pen i suah ciang bek a, a kipan hi lo in a, hua nu sungah tuisik no pian khat a i om lai na dongah a kipan hi ci ta ngial mawk uh hi ve. Ahi zongin ah, tua i neih nuntakna a kipat i neih le i sih kikal hun pen i ngah tan kikim lo leuleu hi. A kipat dan hong gen ing ei, tua pen a kipat dan. Khanglui lai-in ah mihing khat a nu sung pan i pian khit ciangin ah a kipan pan a kituat a, ahi zongin tun takteh hua pek panin ah kipansak uh hi. Bangbang hileh tua nuntakna pen i ngah tan kikim lo hi ve. Khenkhatte in hun sau ngah zo khol lo. Thudang khat in gen leng a si baih ki-om hi ve. A si hak zaw deuh zong ki-om. Nung Kawlpi ah pa a min pen RC te khat hi vaw. Joseph Khai Piang. Hong pai kha ngei hiam thei keng in ah. Joshua Khai Piang hi, sorry. Joseph hi lo, Joshua. Joshua Khai Piang in ah. Ei Zomi sungah kum 70 hi ci veng aw. 70 a val putek pitekte letsong pia nuam ing ci-in ah Facebook ah ten ahi ve. Mi bangzah ngah hiam thei keng. Hun khat lai-in ah Pu Pau Lun in ah MP a sep lai, amah pen lumui wanci sem. Kei ZBCM zum ah ka om a, tua om khin ka hih ciang a, sang lai hi la om ka hih ciang, amah hong hawh thei zel. A tapa u mi, suah ni khawng takteh hong pai in ah, aman aircon khawng hong lu thei zel ahi ve. Hong pai thei zel. Ama nasepna sungah, a vaihawmna sung khatah a gel khat pen bang hiam cih leh, amah lumui wanci cia, Chin Pyine ah kum 80 tungsiah peuhmah a phate pen letsong piak ding ka gel uh. A tungah bel Chin Pyine, Kawlgam bup ah ci. Kawlgam bup ah kum 80 tung a nungta peuhmah letsong piak dingin ah kigel ci. A tua leh Chin Pyine ah Khamtung gam ah kum 80 a val putek pitek a kan vua leh tam lo ci mawk ahi ve. Ahi zongah Yangon khawng ah pen nak tam lua kum 80 val. Bangbang hi leh hih pen lem kei in ah ci-in ah uliante tung ka gen a, Khamtung ah pen 80 in hong laksak kon la, no gam ah 80 ahih leh Khamtung ah 75 in hong laksak un ka ci ci. I nuntakna pen Pasian khut sungah om hi. Hi mah. A nihna ah thudang khat in ngaihsun leng, i nuntakna pen i zawn, i ngau, i gentheihna hangin ah tomtuam mahmah cihna hi ve. En, i neu a kipan a, a hun lap a an lem an pha tawh kivak zo lo ve. Tun Japan gamte buaipih mahmah khat bang hiam cih leh putek pitek tam lua. Japan gam ah mi khan sau lua. Putek pitek kep ding tam lua ahih ciang a, a tate un na sem man lo ci hi mawk ahi ve. Tun gamdang ah putek pitek kem ah mi tampi om hi ven. Tua kem ding a kisam mi tampi om hi ve. A han a tate un ah tua a teek mahmah a nu a pa te uh a kep, a upite uh ahi kei a leh a nipite uh kem a inn a a om sang a, amau na sem uh hen la, tua a kem ding mi cial leh lem zaw dan. Putek pitek tam lua ci mawk hen Japan gamte buaipih mahmah. Tua ding a budget tampi tak kikhia ahih ciang a, kumpi in a vak kul e, tek khit ciang a kumpi in vak hi mawk hi ciang. I ngah tan kikim lo hi ve nuntakna. Pasian khut sungah om khatna um hang, muang hang. Tua tung mah kinga hang. A dang khat leuleu bang om hiam cih leh, i nuntakna pen i zawn, i ngau leh nang koi pan piang, nang bang pan a kipan, na kipatkhiat zia, na gam na lei, i nuntakna i bangkua in ah, i neu pan a i nek i dawn, kima ona sai nei mawk hi ve. A sau tan, a sauna, a tomna pen i ngah tan kikim lo hi. Ahi hang a tawpna ah bang tawh kihehnem hiam cih leh, Topa khut sungah na khempeuh hi cih tawh kihehnem hi. A mipilten tua ci lo hi. Scientist ten tua ci lo. Pasian thu bek a tua kici. Leitung thu a tua kici lo. Thu khat hong gen bang bawl leng. Hun khat lai-a khua sungah ka gen ngei hiam thei keng teng ha. Nupi khat, amau zong zawn cih taka zawng e, ei dan mah. A zi dawi lut ci mawk e. Dawi lut zong na, dawi tawh kingai ci. Dawi tawh kingai, dawi tangvalten ngai ci mai. Tua ciang a inn bang a va hawh lehang dawite heh hi kici ahi ve. Ka lawm, ka siate khat in ah, kei zong khatvei ka pai hi na ci. Ka pai hi na, a inn ah ka giat leh ging, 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 ging mai ci e. A ging tam lua ci. Ken bel sin ngei lo. Kei pai pak lo. Min gengen e, ko bang tawh ka inn tawh kinai ahih ciang a maw, ka inn sak deuh mah hi na. A kei pai ngei lo. Tua leh U Suan Tuang Kawlpi a, Bang a le ama sai min pen. Cherry photo zaihpa Suan Tuang. Khatvei Thianthang i hong pai. A bang teng hang hiam zong thei lo. Aman va mu kha dan ahi ve. A muh khak cianga lawmpa veina khat a sungah lut inah, lawmpan live luen, video zaih inah live a luen cianga mi tampi tak inah hehpih. Amah man ahi henla, tua dana a om takte a lei khawng deih taka hih gawp mang e, a lei phen mang. Ci bang a om mang. Khenkhat bang a uang genten nau a suak inah suang bekbek a suak ci khawng. No mu maw ci la mu lo. Tua gente no mu maw ci la mu lo. Kigen sawnsawn e. A tua le U Suan Tuang inah bang vai a pai a man tua a muh tak cia na vei inah vit a man live luen a hih tak cia a man mel thei hau cia tampi takin veina tawh pek khat pek nih a piak uh cianga lawmnu zato hong tung. Tua Sian Hong Hotel, Sian Hong Hospital mai a bang a le Kawlpi a pen Royal City, Royal City a, Royal City va lup inah ni bangzah hiam khat a lup khit takte sain a siavuanten bang ci hiam cia na long tui caw ci ni ci mawk e. En dawi i cih pen amau na long tui caw ci ci mawk e. Hong bawlbawl, hong bawlbawl na hong dam. Hong dam hi na inn lam ciah sak uh. A sum khenkhat a vala in tawh sikkang leina a inn sikkang khuh ahi ve. Tua ka gen takte i upna a man lo hi ka cih nai lo. Scientist ten tua dana um lo. Ei muh dan le ama muh dan kibang lo. Khatveite ei muh zong a man hun om ven cin. Ei a zong man gai lo thei. Hi takah ka gen nop inah nuntakna hun pen i ngah tan kibang het lo hi. A tom ngah, a sau ngah kiom hi. I neih kibang lo. Khenkhatte bang a ni leh ci liang uh e maw, khenkhatte a ni leh tuni suak, tuni ma si. Suah ni le sih ni, ni khat a zang khawm zong kiom thei ve. Kum 100 le kum 22 bang a dam zong om. Tu laitaka kum 100 val a nungtate bang a neu lai uh sau hi peuhmah ding ahi ve. Ka ngaihsut teh kei neu lai ciangcianga i gam thu ka theihte pen kinak gen thei lo mahmah hi ven, tu zong i gen thei hanga. Tua kum 100 a damte i neu lai khawnga i gam i dinmun ding pen a nak gen theih dan ding ka ngaihsut teh. Hi taka i pate khawng a neu lai thu gensak le a neu lai khawng ua savan nangawn zong nei lo lai diu ven. Savan zong bu ngei kei ving a ci zong om lai sop diu ven khamtung khawng a bang. Sau teituai veve hi e. Kum 100 cihte pawl khawng. Hih sungah, tua sungah a dawldawlin om in cin. Tua sungah i gentehna inah i neu lai, childhood neu lai. Tua phat leh adulthood ci a kipan a tuamtuam le a khenin kikhenkhen in cin. Hih takah a manpha penpen Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh na khangno hun pen manpha pen hi ci se citciat ahi ve. Na neu sang, na teek hun sang, na khangno hun pen manpha pen hi ci bilbil ahi ve. Ken bang hanga Lai Siangtho inah, tuhun takteh, mite in a gen takteh, i neu lai pen a thupi deuh a ngaihsun. Kei ngaihsutna le hih Europe lamte bang, amau a ngaihsutna a kilamdang mahmah khat, ka theih khat bang pen. En pen, naupangte khawng, kum 7, kum 8 khawng phat tak cianga kihopih thei, na kihilh thei. En tua khawng pana na pattah ding sa. Amau tua na hi lo. Awa kum 7 bang a pha khit tak cia, a theih ding teng pen thei khin ci maw. A neu lai-ah a theih ding teng, a om ding teng pen a sungah kum 7 khawng cianga na tate thuhilh ding na kipat leh tua pen a zekai dana amau gen leuleu maw. Tua sungah i khangno hun pen manpha pen inah Lai Siangtho inah gen se citciat hi. Bang hanga gen hiam cih ka ngaihsut takteh ka lungsim sungah bang suak hiam cih leh i neu lai hun pen a tamzaw pen nu le pate i makaihna nuai-ah kiom ahi ve. I nute i pate i hong lamlahsak theih dan zui-a i nuntakna pen tampi tak kikhangkhan om hi. A nu a pa thumute i tate pen thumu Zaw deuh zong tampi om ahi ve. Nang pen na khuak hoih mahmah ding ahi zongin na nu na pa in lam hong lak thei kei hen la hi leh na tun zah ding a tung lo mi tampi tak om thei. Tua neu lai hun pen nu le pa i huzapna nuai, amau makaihna nuai-a om hun hi na. I kum tam leuleu tak cianga lah bangmah kisem zo mel nawn lo ei cianga i pau zah ding zong kipau ngam nawn lo, i gen zah ding zong kigen ngam nawn lo hi leuleu. Ei i nek i dawn ding hong vak a zong a vaite pen amau bang gen hiam cih ngaih lama kidawh zaw dan ahi ve. Na khempeuh kisai ngam nawn lo ci hi. U hamten, i tate i khialhna khawng, i mote i khialhna khawng, khial i sak hang, dik lo i sak hang, nidang dana teek khit guai khit nungah kigen ngam nawn lo hi ci. Eite nawn ni khat ni ciang tuak ni hangin a tua pen. Tua ciang i khangno hun pen sem zo, bawl zo i hih cianga ei khensat hun na hi mawk ahi ve. I nu i paten zong hong sai zo tak nawn lo. A huate in zong la, hi lamate in zong la, hi lamate i thuhilhna zong la kingai zo tak nawn lo. Ei le ei a thukhensatna i ngah hun pen i khangno hun na hi mawk ahi ve. Tua hi cianga la tua na khangno hun, khangno hun pen a manpha a genna tua hi. Tua hi mana tua khangno hun sungah i phawk ding, hun i neihte sungah tua khangno hun sungah i phawk ding bang om hiam cih leh, na khangno lai-a na nasep bangbang pen a nungah na at ding lamtak a gah na at ding phawk in ci hi se. Na khangno lai-a na ngaihsut, na khensatnate, a sia a pha na sepna pen a nungah at ding hi teh ci hi mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh na nu hong khensatsak hi lo, na pa hong khensatsak hi lo, nang khensat hi a ci nuam ahi ve. Nangma teel, nangma khensat, nangma zuih ahih cianga tua na zuihna tungtawn nang hi taka at ding. Kei tangthu lamsang lai ka sangkahna ah ka major pen tangthu, pawlpi tangthu lamsang ka zuih khat hi na. Tangthu i thupina sin kha e. Tua tangthu i thupina ka sinkhana sungah bang om hiam cih leh, amah hun cih pen a beisa khat, tu laitak le mailam cih om hi ve. Past, present, future. Tua thum a omte sungah tua tangthu i cih pen past hiamtang ahi ve. Hih a beisa thu pen bang hanga thupi hiam cih a ki-et cianga a beisa thu pen a beisa a na nuntakna in ah tu laitak na nuntakna hong shape. Nang khatin kawm leng, tu laitak na nuntakna pen a beisa a hangah a nungta na hi a, tua na nuntakna hoihtaka na nuntakna hanciam leh mailam a ding hi cih hi se ve. Tua hi cianga tangthu cih pen a beisa thu pen tu laitak tawh a kizom mah bangin mailam zong tawh kizom hi, kikhen thei lo hi ci-in ah tangthu a thupina hong kihilh ahi ve. Tuni-a i khensatna pen mailamah a ki-at ding na hi mawk ahi ve. A ki-at ngei pelmawh ding. Lai Siangtho sungah gupna thu pen Pasian in ah hih ama hong piak gupna thu pen hehpihna tawh hong piak hi na, ahi zonga leitung thupha pen thalawh dinga hong gen ngiat hi. Leitungah, hih leitungah thupha i cihte pen hehpihna hanga hong luang ziahziah ding cih dan hi lo. Hehpihna sanga tua sungah nang hehpihna tawh upna tawh kalsuana nasepna tungtawna thupha hong luang ding nga Pasian kammal sungah ki-at hi ve. Tuate hih leitungah na nuntakna sungah tuni-a na khangno huna na gamtatna pen mai-ah at ding, mai-ah pel lo-in ah hong tung ding ci hi. Late 111 a neu 3, bina ah, daitui bangin zingsangin na khangnona nangma tungah hong tung ding hi ci hi. Tuni in ah i khangnona, na hun neihna sungah na khangnona pen thupi a, tua na khangnona pen a gah na at ding, a nungsangah na at ding pen phawk in ci. Tua hi. A zomah bang om hiam cih leh, tua pen a gah at ding bek zo lo, nak tom lua hi cih hi lailai sawnsawn hi. A sau saken tom hi ci. Tua a tom thu pen tu laitaka khangnote dong lehang tel lo ding in ah, papi nupi a hamte tawh dong lehang tel leuleu ding ve. Bang hiam cih leh, ka khangno hun mahmah tom lua hi, a ci ding vive uh ve a hamsiate. Ahi hang khangno laite in ah, he, hun ngah lai lel ing e, cih kizang nuam mahmah hi ve. Lah hih na khangno hun pen nak tom lua ding ci hi mawk. En bel a saupi dinga kingaihsun thei. Ahi hang a taktakin ah, i ni khat hun pen nai 24 hi in ah, nai 24 sungah na ihmut hun ning khen kha inla, nai bangzah ihmu ding? Ihmut haite bang nai 10 bang ihmu thei maw? Na ihmut hun ning khen kha inla, nan nek hun ning khen kha inla maw? An nek hun ding, ihmut hun ding, tua gel khen kha photphot lecin, a lang na zat khak le hi ding ahi ve. 24, nai 24 neihna sungah nai 12 pen thudang ladangte tawh bei ding ahi ve. Nai 12 hun na neih le hi ding ahi ve. Tuat lehang i khangno hun pen a na tom takpi mah ding. Kei bang, kei le kei ka kingaihsut cianga ka nuntakna hi ca ki-en in ah, ka hih nop tam e. Sang ka man tak ciang ka kum 32 pha e. A kal lak ka khawl maw ci leng khawl tuan lo. A sangpi a tung maw ci leng tung tuan lo. Mi bang a sangpi lah a kitung lai lo. A kal lakah a kikhawl lai tuan lo. A bang tengah ka hun zang mawk ka le. Tun 32 pha. Zi nei nai lo. Cina. Ngaihsun kei kai ve ka sang mana sawh. Bang lo kha na bei na na hi mai e. I thei lo kha la se manu na. Na tom mawk hi, i hun pen maw. Kila kik thei nawn lo. Kei bang ka ngaihsut, bang ngaihsun ka hiam cih, aw, hun khat lai-a, hun om laitah ci-a, a kal khawnga, gentehna, 1000 pana a khat i kah ding takte a kalah kum khat khat kum nih nih tawlnga hi ve maw. Tua ka tawlngak hunte khawng pen la kik thei leng ut mahmah ka hi ve. Them zong kila kik thei lo. A tom lam pen khuanung phawk. Kawlte in ah nawngtah sura nawngmah tayare ci. Nawngtah ci pen kisik kikna ci pen a khuanung ciang mah kithei kha pan. Tun zong kitel lo ding, a tom lam khenkhat ten bang tel tuan nai lo ding. Ana ni khat ni teh na tel hun hong om ding ahi ve tua ka gen pen. Tua hi a tom mahmah. Lai Siangtho bangin mah lopa bang hi, pakpalh bang hi ci zen ahi ve. Nuntakna pen a tom dan. Tua a tom mahmah sungah a tawpna ah a hoih penpen dinga Topa hong gen in ah bang hiam cih leh a nungta Pasian phawk in ci, Topa min a tang ta hen. Tua khangno hun sungah na sep ding, na hih ding, a kilawm penpen, a hoih penpen in ah bang hiam cih leh Pasian phawk ding. Tua hi lian lel. A khangno hun a Pasian a phawk kha, a khangno hun a Pasian ading a a pik, a kipekhat, a kisik cih bang leitung a kuamah om nai lo ve. Ka khangno lai, ka thahat lai a ka kipiak khak lo mahmah cih vive hi zaw. Amah i khangno hun lai a, kei bang kum 19 hong ka ba lai la bang a sang lua zo kei ve. La sa leng bang sangpi tak a sa zo. Tun sa ding leng lem mel nawn lo. A kiu hamsak ci bel sam lo. Ayang i kum in thu na gen dan hi. Ko pawlpi ah ka khangnote khat uh, ua upna tawh pulakna khat a zat theih zel khat na. Zani sangin tuni, tuni sangin zingciang hoih zaw ci khat e. Tua pen hong zatpih mun mahmah ina. Ka papi pawl uh khenkhat e ba nui mai e. Bang hang hiam cih a ka bul lap ngiat lo hi mai. Na up kei bul hi la, kum 50 gual a pate maw, i pate i nute cihpih leu cin. Zani sangin tuni hoih zaw, tuni sangin zingciang hoih zaw ci a tua bel lap ding. Ai a tua sa a manlang zaw deuh cina. Zani sangin tuni hoih zaw, tuni sangin zingciang hoih zaw. Hong nui ding guai ve. Bang hang cih leh lap nawn lo cina. A lei limlim un lap nawn lo. A thu a thei. A lei un lap nawn lo. A om thei thu dan ahi ve. I theih pongmawh hang a i taksa in zong zo nawn lo. Amah i pumpi pen damdam a i theih loh khat a na kisia dan hi. Tua ciang i khangno hun a Pasian a zong khate, khangno hun a Topa ading a kipia khate, mi hampha hi. Tua ding a Lai Siangtho in hong gen hi. Lah ka kipiakkhakna lah ka siam vetvet loh ka lungdam mahmah khat om ve. Bang hiam cih leh, kum 17 gual khawng ka phak a, Lai Siangtho sang ka in a, Lai Siangtho sang ka gah tak ciang a, ka ut mahmah khat pen praise and worship makai ding ci-in a. Hih lah sanggam nuam in a Bethany pawlpi ah, amaute pawlpi ah om diam thei keng in a, tua pen 2006 gual khawng ahi ve. Kei pen praise and worship makai nuam lua, kiging kei, kisin kei. Hi thei lo. A piang, a piang lo. En i makaih ciangin a mi khawng lawp dingin a hong tawn ziahziah ding, hong lam ding, khitui hong luang pakpak ding cih khawng ki-ut kei e. A hiang a, hi thei mahmah lo. A hiang, hanciam cih tak a hanciam kei ve. Kikhop cih limlim pelh ngei lo. Ut lo mahmah kei ciang a, hanciam lua. Mi in siam teh bel hong ci lo. Siam ei hong ci khat zong om lo. A hiang a, uk lo mahmah kei ciang a, kei ka tun lo a, praise and worship Bethany ah tua hun lai kipan lo zong sun ahi ve. Hong ngak dimdim uh. A kei uk lo mawk kei ciang a, uk lo mahmah. Ka lungdam mahmah khat bang pen, hiah sanggam nun hi na, Niang Boih a ci, Uldal Khaite, tun hong sihsan hi na, a thau kihkiah khat hi na, amah bawng tampi a khawi e. Amah pen nipi ni sim hong tun ciang a, hong lam kiahkiah se hi dan a. En, a bem tiltal khat hi na, a thau kihkiah khat hi na. En, ei praise and worship makaihna hang a, a lawp i sak leh, amah tua dan na hi lo. Amah pen a pum sungah, a sungah natna nak tam lo mahmah ahih ciang a, kal khat, nipi ni bek kikhawm tu-in ah, tu kal kikhawm, a mai kal hong kikhop theih ciang a, amah pen a si ding vive amah kiging ahih ciang a, kal khat Topa nuntakna hu a piak lai pen lungdam lo ciang, amah a tawn kiahkiah na hi. Hih dan a tawn kiahkiah hi. A hiang, ka siam lo hang, tuni dong mah kisik het lo kai ve. Hih lah KL a Sia Kam Tawng, Sia Kam Tawngte khawng zong om hi na. Sia Kam Tawng bang in ah, bilbel khat ah hong ngaih bilbelna khat pen, tua hun lai amah zong om hi na. Amah kipiak cih taka kipiak ahih ciang a, tua pen Pasian zong maipha hong pia e. Keimah ngaihsunsun tu hun takte, keima sep zawh ahi lo, ahi zongin ka khangno lai-a na khenkhat Pasian a dingah ka hanciam mahmah te hangin ah Topa in ah tuni-in ah ka sep zawh loh hang khenkhat pen hamphatna hong pe ka cih om hi. Koi, ka hai cih tak khat hong gen lai leng. Hai cih tak luat khat om ve. Kei pen 2005 a sangkah dia kithawi in ah antan thunget om pah mah la ve. Lai Siangtho sang tun tak cianga ei i khua khawngah antan thunget cih la thei peuhmah lo. Antan thunget cih cianga en an bek a kitang ding sa lo in ah tui nangawn ken tang e. An la ne lo, citak lua. Ai, ka ngaihsut teh hai cih tak ai ve tua pen maw. An la ne lo, tui la dawn vet lo a, ni khat bup bang om kei ve. Kei ve a thumang pawl dan lu kei ve. Sia Thang Za Tung ka cih uh taulengte bang bel amau tuate khong pen nidang pekpek a amah ana zawhsa uh in ah, antan ciang a man pongmo khong ne phiahphiah lele. Sia Thawn in ah antan thunget om ding, sanpiuh huan ding cihte pawl dan a maw. Senior e, amah na senior khin lua. Kei bel antan thunget cih lim in zong en i khua khong a thei lo, i bangkuan zong tua hang kipan tak lo cia. Tua antan thunget pen citak lua hi mai. Tui la dawn lo, an la ne vet lo, themcik a ci zong tawh ciam lo. Citak taka ka septe khong ciah ka ngaihsut kik takte, tu hun takte tuate pen Topa in ah hong adatsak hi tam ka cih khat om hi ve. Zingsang nai 5 a tho a Lai Siangtho sim bang pen a haksat dan. Kum 17 khawng i phak pen ihmut nuam mahmah laitak ahi ve tua pen maw. Hih khawng a kum 17, 18 a phate na en le cin a ihmut mut vale khial lo. Zingsang phot ding khawng haksa. Ihmut nuam mahmah laitak a tho tantan a, lusung ngaungau mah a Lai Siangtho sim, kum 4 bang Lai Siangtho zingsang sim a sim cihte khong pen a baih hi tuan lo hi hi. A tua hun lai-a citaktaka Pasian a dinga ka kipiaknate, ama a ding ka sepkhiatnate pen Topa in ah hong simsak hi ding hi ci ka hi ve. Mi a dinga bangmah ahi vet lo, a kei a dinga a lian lua thu khat bang pen bang om hiam cih leh, kei ka sangkahna pen Serampore sang hi in ah, Serampore sang sung veve ah Bangalore ah UTC a kici United Theological College pen Serampore sang sung khempeuh ah a minthang mahmah sang hi ve. Kei tua taka MTh va lut kha, va sin kha, sin bek lo, va zo kha. Tuni dong mah mi in ah kei thu hong gen uh cianga ka kipah mahmahna, kei vang hong pia mahmah khat pen bang hiam cih leh, tua sang pana sang zo cih ve. Ai, et bangmah i theih loh hang. A mi bel kician vet lo, ai hanga tua sanga kah kha na MTh zo cih pen, min pen khenkhatte nung na zahtak sim giugiau ve. Ai hanga ka ngaihsutsut ti khit takteh, Pasian hong seksa tua sang khawng pen ei Kawlgam mite kah theih ding, ai hanga ka kah theih ding Topa in a hun a hun a ka sep dan ding hong hilh in ah, kei tua hun lai khawngah India ah om in ah ken Aadhaar, driving license pana kipan to in ah Aadhaar card cih khawng pen a hun lapa bawl leklek kha e. India mihihna va nei kha in ah tua teng tawh a sungah va lut. Kawlgam mi limlim a kilut thei lo. A hang in ah Kawlgam mihihna tawh lut ding lah lut khuan om lo. India mihihna khong a hun lapa na bawl kha, na tua tawh va lut kha. A khonungah hong theih uh hang lah hong hawlkhia sam lo. A sana pang khin tai cianga hong hawlkhia sam lo. Va kah kha ci hi leh, mi tampi kah nopna, kei neih, kei pilna tawh a kah ding hi lah ahi zo ngiat lo ding kha Topan hong khai ve. Tua pen bang hang hiam cih leh, hua ka patna ah citak mahmah, hai cihtak ka cih dan ah, a kul thu zong mang lel. Pasian a ding ahi nak leh sum bang inn pana hong kipiak cianga, khan gen la, inn pana sum hong kipiak cianga sang 10 ding hong kipia. Ken pen tua ka sum ngah khempeuh sawm ah khat ding dan a, ka sum ngah teng pan a sawm ah khat la kha lian. Tua a sawm ah khat pen biakinn limlim a, biakinn a Pasian vai a bei ding ngiat a koih. Tua zah dong a kici tak hi. I nute khawng in a, innkuanpihte khawng in ngawi khol lo ding ahi ve. Ai a ken tua dan a sem. Tua bangah ka gamtatnate pen Topan khenkhat pen hong ciaptehsak a, ama hehpihna a khonungah hong atsak tampi om hi cih phawk ka hi ve. Tuni in ah khangnote, Topa in na cihtak veuveuna tun bel thei lo ding. A khonungah na theih hun hong om ding hi. A khonungah Topan hong atsak takte, aw, kei sep zawh man hi kei ei, kei hoih man hi kei ei. Topa hong hehpihna hi. Tua hehpihna zong, aw, nidang lai khawngah hanciam veuveu a Topa in a ka septe Topa in hong na ciaptehsak hi ding hi ci a, nangmah man na thupha na sim theih hun hong tung ding hi. Tua ding Topan belkim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah nuntakna sungah Topa in hong piak suahtakna na ngah pen na vaipuak in ah bang hiam cih leh, a nungta Pasian na zon ding ahi hi. Na khangno hun lai mah in ah na zon pen kisik het lo ding hi teh cihna tuni in ah note a theisa zong hi ni hang, ahi zongin ah khatvei hangsan takin ah keima nuntakna khenkhat pulak teh ci i panna i genkhiatna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Khangnote mah zong na hihna khempeuh ah a citak ding Topan zong thupha hong pia hen. Pasian a ding ci veuveu ding, biakinn zong tawlta leng pai veuveu ding, kikhawm tantan ding. I khangno lai, i kum tawm lai na tuate mah zong kizo zo veve hi ve. Kum tam khin lecin zo do semsem ding hi lai na hi ve. Amah tua tawl khangno hun pen a din ciang dim pah zel lele. Uhamte tua tawl pen tua a dim kik ding pen haksa hi ta. Tua ahih manin ah Topa in ah na khangno hun hong zang siamsak ta hen. Lungdam hang in ah tua teng Topa kammal tawh i kithapiakna hi hen la, Topa ankuang lamah kihei ni in ah. Khat veivei nekkhawm zong i zat dan kibang lo thei takteh, la zong hong teel nawn kei ning in ah, khangnote in ah hih takah nidang khawng in ah i sak theih zelzel, nekkhawm cianga i sak late teelsa in hong na koihsak un la, ken hong teel leng khawng song salawi kha leh maw. Nekkhawmna sungah hong huh dingte kiseh hang maw taw sia. Tuate zong a mai hong pai un la. A nuai ah hih ding maw, a tungah. Nekkhawm i cih pen thudang khatin gen lehang kha ankuang umkhopna hi. I zatdan kibang lo thei. Ken nekkhawm khawng ka piak ciangin ah bang gen thei zel ka hiam cih leh, na hih nekkhawm pen tuiphumsa hih mana nek zong thupi a, upna Jesu Khazih Gumpa Honpa in ah sang khin takpi ing na cih leh zong